Ноябрь постылган Хакасина ча комиссариатар на Лухайна спарша. Пюльчам тэхти мобилизация консультанты кускуды оларна армия тартар шөрін бір ай сонна шолдарылган. Сағам қоу немес түсті жеба баларның пазашетерінің сұрғылар уға көп. Ана оларны шарат берір бүгінің республиканы ша комиссариатында шылғы ишткан. Пюль кускуды оларна армия тартар керекті мобилизация тузында сығысқан алжастарына санға алып, бөзік сенде ештір бізер бүгін тұрша. Бүгінгі күнді прай муниципальный бүдістерді ұныс комиссия бүйлі тоғынша. Армия қабылған 200 азыр ол службаны өн ча округында іштір. Ең күсуглері базы пектері, кей десант файсколарындар, базы национальный гвардиязар парарлар. Аның пасқызы суха путнай, ча талай фондынзар, базы да пасқы файсколарзар ызыларлар. Ча өкреден ешпен солдатыр, Украинадағы үннетін операцияларға тартылбастыр тіпті анықталған. Біршіл служба ешткен соның олар бізер айланарлар. Сыны пустары көңінінің ша керенді қаларға контракт паспазалар. Мұны паршатса солдатарға шылық ша кипаза перілер. Көрілген орынға шеткенше үзік астымақ болар. Ша жаның прайтанығларын арышылығы министерствасындар керсалар үшін болғын аналы электронный карты шетірілер. Грунерге кіріп алған пазахази хостыры іштболбан олар армия соның тартыларлар. Үдік басқа жерзер барбен Хакасияда службы ештар сағыстық кізілерінің сұрынызы үдік толдырылша. Служба қабылған оларны Хакасиядағы көліктердің 10 ноябрьдің ызып бастерлар. Шетеріні армия тартыр шөрім 31 декабрьға тері барыр.